Algavas mängus kohtuvad Rakvere spordikool ja Selver Tallinn spordikool. Yeah!
Thank you.
Thank you.
vaatame, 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 mis me teeme. Ma ei saa võita suha.
Ma tu vai pure a meno? La tua è la scuola. Let's go.
näed, et ta läheb juba kiire. Siis mine kiire, mine kiire, ära siis kiire. Thank you.
Pärtel Simon. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey!
ka. Thank you.
Jõhvi. Oh, no.